Buenas noches, profesor. Mi nombre es Carmen Rosas Tucuri Pérez y mi compañero César Gabriel Bahamonde. En esta oportunidad hemos escogido un tema de innovación que como título tiene taladro multiuso. Bueno, como dice mi compañera, nuestro producto a mejorar va a ser un taladro multiuso. Pero, ¿qué hace y qué utilidades tiene? La utilidad de este producto es atornillar, desatornillar, taladrar principalmente, aunque con otros aditamentos es más versátil. ¿Cómo funciona? Conectada a electricidad o cargada previamente, el taladro con su sistema giratorio permite penetrar superficies delgadas o gruesas para diferentes usos. ¿Quiénes son nuestro público objetivo? Nuestro público objetivo será el sector industrial y también aquellas personas que les gusta el mundo de la carpintería, reparación y trabajos elaborados que requieran dicha herramienta. Esperamos que la novedad incorporada a nuestro producto llame la atención de todo tipo de público, ya sea para los profesionales como también para los aficionados que realizan trabajos caseros. En este punto quisiera resaltar que también estamos incluidos cada uno de nosotros. Por ejemplo, si queremos poner un espejo o una repisa, ya no va a ser necesario acudir al servicio y pagar el servicio de un tercero. Nosotros mismos podemos usar el producto sabiendo y conociendo el beneficio y la seguridad que nos da al utilizar el producto. Características innovadoras. ¿Cuál es el valor agregado para nuestro producto? El valor agregado, con diferencia a su parte conocida, es que este vendrá con un aditamento que le permitirá cubrir la parte de la broca para impedir que ocurra algún accidente. Aparte, el material será transparente para poder ver en todo momento y evitar equivocaciones. Además, vendrá con un sistema de succión interno que tendrá como objetivo deshacerse rápidamente del polvo acumulado en dicha parte y será enviado a una bolsa removible y reusable para evitar que el polvo o restos se dispersen. Como pueden ver en esta imagen, nosotros utilizamos una imagen referencial de esta herramienta, ya que al finalizar o casi finalizar la exposición, vamos a estar explicando cuáles son los aditamentos que se les ha agregado. ¿Cuáles son las ventajas del producto? La ventaja de contar con estos aditamentos extras es que las personas que no estén acostumbradas y también los profesionales podrán trabajar más tranquilamente de forma más limpia, haciendo así más sencillo el trabajo. Además, el beneficio de la seguridad que nuestro producto ofrece es el 100% confiable. Reflejado los materiales de alta calidad que se usa para la elaboración y asimismo disminuye el ruido generado por el taladro, esto nos ayuda a obtener un lugar de trabajo más tranquilo para nuestro alrededor. ¿Cuáles son las diferencias? Las diferencias son claras. Es un producto más completo con mayor seguridad que brinda comodidad para manejar en todo momento y la satisfacción que genera al no tener ese ruido característico que sí está presente en otros productos. Asimismo, garantizamos la limpieza y el orden en cada trabajo realizado por nuestro producto elaborado. Bueno, como había comentado, he aquí la comparación de un producto normal o casual
como es un taladro común que encuentras en cualquier ferretería o cualquier tienda, comparado con la imagen de la derecha a nuestro prototipo en lo que hemos pensado que podría beneficiar a este producto para poder mejorarlo. Como punto número 1 sería el aditamento o accesorio de seguridad. Y como ya habíamos dicho, atrapa el polvo y elimina el ruido generado por esta herramienta. El número 2 es un foco LED que te va a ayudar a ver el trabajo con mayor claridad. Así no vas a tener fallos a la hora de trabajar con este aditamento. Cabe aclarar que el foco LED ya es un aditamento utilizado por algunos modelos de taladros, pero igual queríamos ponerlo para que quede claro de que nuestro producto no va a carecer de ello. En la tercera imagen podemos ver el conducto interno por donde va a pasar el polvo. Esto es muy importante porque así demostramos que tiene una vía por donde va a salir el polvo y se va a almacenar en la imagen número 4, que es el compartimiento para el filtro, ¿no? Donde va a estar la bolsa que va a atrapar todo el polvo y así uno va a poder hacer el trabajo más limpio. Y el número 5 vendría a ser el botón de accionar para dicho proceso. En este producto que elegimos e innovamos, nos ayuda a alimentar nuestra creatividad a cada uno de nosotros. Los productos, todos los productos que podemos usar siempre en cuando cuente con la seguridad y confianza al utilizarlo. En este caso, una herramienta como el taladro, siempre es importante saber utilizarlo y conocer el beneficio y seguridad que nos da al utilizarlo. En este caso, nuestro producto innovador es muy práctico, es seguro y se recomienda al 100%. En este caso, si en casa tenemos a bebés o a personas de mayor edad, el taladro no va a perjudicar en lo más mínimo. Entonces, este producto nos ayuda en todo tipo o ámbito en casa. Con esto terminamos con mi compañero y yo. Gracias.